2018 yılında Elon Musk'ın serveti milyarlarca dolar arttı. Aynı yıl ödediği gelir vergisi kaç biliyor musun? Sıfır. Evet, yanlış duymadın. $0, 0 kuruş. Peki nasıl oluyor böyle bir şey, hiç merak ettin mi? Cevabın evet ise şimdi anlatacağım sistem sayesinde zenginlerin nasıl vergilerden muaf olduğunu öğreneceksin. Ve belki de şimdi söyleyeceklerime inanmayacaksın ama bu videonun sonunda bana kesinlikle hak vereceksin. Dünyanın en zengin insanları senin bir ayda ödediğin vergiden daha az vergi ödüyor. Bir seferlik de değil, hayatları boyunca böyle. Bu nasıl mı oluyor? 3 kelimeyle açıklayayım. Satın al, borçlan, öl. Bu 3 kelime, nesiller boyu servet aktarmanın, vergi ödemeden lüks yaşamanın ve sistemin tam ortasında durarak kuralları kendi lehine çevirmenin formülü. Bu formülü bugün sana adım adım açıklayacağım. Bu videodan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Çünkü bir kez fark ettikten sonra artık bu sistemi görmezden gelemezsin. Ama önce bir karşılaştırmayla başlayalım ki meselenin büyüklüğünü hisset. Türkiye'de asgari ücretli bir çalışan 2026 yılında eline geçen 28.075 liradan %15 ile başlayan ve yıl sonuna doğru %40'a kadar çıkan gelir vergisi dilimlerine tabi tutuluyor. Sen daha maaşını almadan devlet senin kazancından payını alıyor. Ama dünyanın öbür ucunda serveti 100 milyar doları aşan bir adam bankaya gidiyor, varlıklarını teminat gösteriyor, milyonlarca dolarlık kredi çekiyor ve tek kuruş vergi ödemiyor. Aynı gezegen, farklı kurallar. Bu videonun sonunda zenginlerin neden vergi oranlarını tartışmadığını, neden aslında hiç gelir yaratmadığını ve orta sınıfla ultra zenginler arasındaki asıl uçurumun ne olduğunu anlayacaksın. Eminim ki bu bilgileri öğrendikten sonra dünyaya aynı gözle bakamayacaksın. Bu kanal sayesinde finansal okuryazarlığa farklı gözle bakmak istiyorsan senden tek bir ricam var. Şu anda abone ol butonuna bas. Bu kanalda okulda öğretilmeyen ama hayatını değiştirecek finansal gerçekleri paylaşıyorum. Abone olarak bu içerikleri kaçırmazsın ve bana daha fazla insana ulaşmam için destek olursun. Hadi şimdi abone ol ve devam edelim. Çoğumuz şu inançla büyüdük. Çok çalış, iyi kazan, vergini öde, emekli ol. Bu orta sınıfın oyun kitabıdır ve bu kitaptaki en büyük yanlış inanış şudur. Zenginler bizden daha fazla vergi ödüyor çünkü daha çok kazanıyorlar. Hayır, ProPublica'nın 2021 yılında yayınladığı ve 15 yılı kapsayan devasa vergi dosyalarına göre Amerika'nın en zengin 25 kişisinin serveti 2014 ile 2018 arasında toplam 401 milyar dolar arttı. Ama bu insanlar o dönemde sadece %3,4 oranında efektif vergi ödediler. Karşılaştırma yapalım. Aynı dönemde 40'lı yaşlarındaki ortalama bir Amerikalı ücretli çalışanın serveti yaklaşık 65 bin dolar arttı ve 62 bin dolar vergi ödedi. Yani neredeyse kazandığının tamamını vergiye verdi. Jeff Bezos 2007 ve 2011 yıllarında $0 federal gelir vergisi ödedi. Elon Musk 2018'de 0 ödedi. Peki dünyanın en zengin insanları nasıl oluyor da hiç vergi ödemiyor? Cevap 3 kelimede saklı. Satın al, borçlan, öl. İngilizcesiyle buy, borrow, die. Ve bu strateji Güney Kaliforniya Üniversitesi hukuk profesörü Edward McCaffrey tarafından 90'lı yıllarda tanımlanan tamamen yasal bir vergi planlama yöntemidir. Şimdi sana bu 3 adımı tek tek açıklayacağım. Ama önce şunu anlamanı istiyorum. Buradaki mesele vergi oranları değil. Mesele vergiye tabi olayın hiç gerçekleşmemesi. Cümleyi tekrar ediyorum çünkü bu videonun en kritik noktası vergiye tabi olay hiç gerçekleşmiyor. Stratejinin ilk adımı basit. Değeri zamanla artan varlıklar satın al. Hisse senetleri, gayrimenkul, özel sermaye fonları, sanat eserleri. Bunlar zamanla değer kazanır. Ama işin püf noktası şu. Bu varlıkların değeri ne kadar artarsa artsın, sen onları satmadığın sürece bu artış gerçekleşmemiş kazanç. Yani İngilizcesiyle unrealized gain olarak kalır. Ve dünya genelinde vergi sistemlerinin büyük çoğunluğu gerçekleşmemiş kazançları vergilendirmez. Şöyle düşün. Diyelim ki 10 yıl önce 1 milyon dolarlık hisse senedi aldın ve bugün bu hisselerin değeri 20 milyon dolar oldu. Kağıt üzerinde 19 milyon dolar kazandın. Ama bu parayı çekmedin, hisseleri satmadın. Vergi sisteminin gözünde sen hiçbir şey kazanmadın. İşte bu yüzden ultra zenginler kendilerine maaş bağlamaz. Şirketlerinden temettü almaz. Hisselerini satmaz. Servetleri büyür ama gelir yaratmazlar. Çünkü vergi sistemi serveti değil, geliri vergilendirir. Sen maaşlı çalışan olarak her ay gelir elde ediyorsun ve her ay vergi ödüyorsun. Onlar ise varlık biriktiriyor ve hiç ödemiyor. Bu videonun buraya kadarki kısmı bile sana yeni bir bakış açısı verdiyse lütfen videoyu beğen. Beğeni butonu YouTube algoritmasına bu videonun değerli olduğunu söyler ve daha fazla insanın bu bilgiye ulaşmasını sağlar. Bir beğeni bir saniyeni alır ama binlerce kişinin hayatını değiştirebilir. Şimdi devam edelim.
Hisselerini satmıyorsun, gelir yaratmıyorsun, vergi ödemiyorsun. Peki nasıl yaşıyorsun? Lüks evler, özel jetler, yatlar. Bunların parası nereden geliyor? İşte stratejinin en parlak kısmı burada devreye giriyor. Borçlanma. Ultra zenginler sahip oldukları varlıkları teminat göstererek bankalardan çok düşük faizli krediler alıyor. Buna İngilizce'de Securities Backed Line of Credit yani menkul kıymet teminatlı kredi hattı deniyor. Morgan Stanley'nin verilerine göre varlık yönetimi müşterilerinin bu tür teminatlı kredilerdeki toplam borcu 68 milyar doları aşmış durumda ve bu rakam 2016'dan bu yana 2 katına çıkmış. Şimdi burada kritik bir detay var. Kredi gelir sayılmaz. Borç para aldığında vergi sisteminin gözünde sen bir kazanç elde etmiyorsun. Bir gün o parayı geri ödeyeceğin için bu bir gelir değil, bir yükümlülük. Dolayısıyla vergi yok. Senaryo şöyle işliyor. 100 milyon dolarlık hisse senedine sahipsin. Bankaya gidiyorsun, bu hisseleri teminat gösteriyorsun ve 20 milyon dolarlık kredi alıyorsun. Bu parayla yaşıyorsun, yatırım yapıyorsun, lüks bir hayat sürüyorsun. Hisselerin ise arka planda değer kazanmaya devam ediyor. Diyelim ki %10 büyüyor, yıl sonunda 110 milyon dolar oldu. Sen 20 milyon borçlandın ama varlıkların 10 milyon dolar daha arttı. Borçlanmanın maliyeti olan faiz oranı varlıklarının büyüme hızının çok altında kalıyor ve burada orta sınıfla ultra zenginler arasındaki en acı fark ortaya çıkıyor. Sen yani maaşlı çalışan bir ev almak için kredi çektiğinde bile gelir vergini ödedikten sonra kalan parayla taksit ödüyorsun. Oysa milyarder hiç vergi ödemeden borçlanıyor ve bu borçla yaşıyor. Sen gelir üzerinden yaşıyorsun, o varlık üzerinden yaşıyor. Aynı dünyada yaşıyorsunuz ama tamamen farklı kurallarla oynuyorsunuz. Stratejinin son adımı, en çarpıcı olanı. Çünkü bu adım ölümle ilgili ama ölümün bile zenginler için farklı çalıştığını göreceksin. Amerika Birleşik Devletleri vergi hukukunda Stepped Up Basis adı verilen bir kural var. Türkçe'ye yükseltilmiş maliyet esası olarak çevirebiliriz. Bu kural şunu söylüyor. Bir kişi öldüğünde sahip olduğu varlıklar mirasçılarına o varlıkların orijinal alım fiyatı üzerinden değil, ölüm anındaki piyasa değeri üzerinden aktarılır. Bu ne demek? Somutlaştırayım. Diyelim ki baban 30 yıl önce 1 milyon dolarlık hisse aldı. Bu hisseler bugün 50 milyon dolar değerinde. Normalde bu hisseler satılsa 49 milyon dolarlık kazanç üzerinden sermaye kazancı vergisi ödenmesi gerekirdi. Ama baban bu hisseleri satmadan vefat etti. Sana miras kaldı ve Stepped Up Basis kuralı sayesinde bu hisselerin maliyet esası otomatik olarak 50 milyon dolara yükseltildi. Sen bu hisseleri 50 milyon dolara satsan bile sıfır vergi ödersin. Çünkü vergi sisteminin gözünde senin maliyetin zaten 50 milyon dolardı. 30 yıllık değer artışı bir nesil atladı ve vergi tamamen silindi. Mirasçılar varlıkların bir kısmını satarak miras bırakanın hayattayken aldığı kredileri kapatıyor ve kalan varlıklarla aynı stratejiyi baştan başlatıyor. Satın al, borçlan, öl. Döngü nesiller boyu süresiz devam ediyor. Oxfam'ın Ocak 2026'da yayınladığı rapora göre küresel milyarder serveti 2025 yılında %16'dan fazla artarak 18,3 trilyon dolara ulaştı. Bu artış önceki 5 yılın ortalamasının 3 katı hızında gerçekleşti. Milyarder sayısı tarihte ilk kez 3000'i aştı. Elon Musk tek başına yarım trilyon doları geçen ilk insan oldu ve dünyadaki her 4 kişiden biri düzenli olarak yeterli yiyeceğe ulaşamıyor. Bu eşitsizlik tesadüf değil, bu sistemin doğal ve kaçınılmaz sonucu. Sana bir şey söyleyeyim, bu bilgileri öğrenmek bir ayrıcalık. Çoğu insan bu mekanizmayı bilmiyor. Eğer bu video sana bir şey öğrettiyse yorumlara anladım yaz. Hem bana geri bildirim olur hem de bu video daha fazla kişiye ulaşır. Ve eğer henüz abone olmadıysan bu kanalda her hafta böyle içerikler paylaşıyorum. Abone ol, bildirimi aç ve bir sonraki videoyu kaçırma. Bir adım geri çekilelim ve büyük resme bakalım. Bu videonun ana mesajını tek cümleye indiriyorum. Vergi oranlarını tartışmak anlamsızdır. Çünkü zenginler hiç gelir yaratmaz. Sen %15 mi, %40 mı vergi ödüyorsun diye tartışırken ultra zenginler vergi tablosunun tamamen dışında duruyor. Oyun aynı ama kurallar farklı. Sen gelir üzerinden vergilendiriliyorsun, onlar varlık üzerinden yaşıyor. Sen çalışarak kazanıyorsun, onlar sahip olarak kazanıyor. Sen vergi ödedikten sonra biriktirmeye çalışıyorsun, onlar hiç vergi ödemeden borçlanarak harcıyor. Peki bu bilgiyle ne yapacaksın? Şimdi diyeceksin ki ama ben milyarder değilim. Bana ne bundan? Haklısın. Bu stratejinin tamamını uygulayacak kadar varlığın olmayabilir. Ama bu sistemi anlamak sana şunu öğretir. Birincisi, finansal okuryazarlık sadece bütçe yapmak değildir. Sistemin nasıl çalıştığını anlamaktır. İkincisi, gelir kazanmak ile servet biriktirmek tamamen farklı oyunlardır.
Maaşını artırmak önemlidir ama asıl mesele zamanla değer kazanan varlıklara sahip olmaktır. Üçüncüsü, vergi planlaması zenginlerin tek elinde değildir. Türkiye'de bireysel emeklilik sistemi gibi teşviklerden, yatırım fonlarından ve uzun vadeli sermaye kazancı avantajlarından sen de yararlanabilirsin. Bu araçları bilmek, aktif olarak kullanmak ve stratejik düşünmek aradaki farkı yaratır. Bu video boyunca sana anlattığım şey sadece bir vergi stratejisi değil. Bu, dünyanın nasıl çalıştığının bir haritası ve bu haritayı okuyan insanlar, oyunun kurallarını bilmeyen insanlardan her zaman en az bir adım önde olacaktır. Unutma, sistem sana anlatılmadığı sürece sen hep aynı oyunun kurallarıyla oynarsın. Ama kuralları bildiğinde oyunu değiştirmek senin elinde. Eğer bu videodan bir şey öğrendiysen beğen butonuna bas, yorum yap ve en önemlisi abone ol. Bu kanala abone olmak sana hiçbir şeye mal olmaz ama bana bu içerikleri üretmeye devam etmem için büyük bir destek olur. Her yeni abone bu mesajın daha fazla kişiye ulaşması demek. Abone olarak bu topluluğun bir parçası ol. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.